Шкулсене юсаса ҫӗнетесси, кадрсемпе тивӗҫтересси, кирлӗ йышӑну тӑвасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрта вӑтам тата хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенчи лару-тӑрупа паллашсан хускатрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Улатӑрти ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекен Григорий Дубровский коптера ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпартать. Вӗҫекен аппарат вӑрттӑнлӑхне пӗлсе, унпа туслашса ҫитнӗскер шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухсан пурнӑҫне инженери е ҫӑлавҫӑ енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шкулта илнӗ ӑсталӑх вара кирлӗ пуласси пирки иккӗленмест. Ҫухалакансене шыранӑ чухне квадрокоптерпа усӑ кураҫҫӗ. Инженерӑн вара тӗрлӗ пая пӗр ҫӗре пухса техникӑна ӗҫлеттерме пӗлмелле. Ӳсӗм лапамӗ каччӑна ӗмӗтне пурнӑҫлама пулӑшать. Кунта малашлӑха ҫул уҫма, тӗллев патне пыма, ҫӗнӗлӗхе ӑса хывма май паракан уроксем ирттереҫҫӗ. Ытти предметпа пӗлӳ панӑ чухне те ӳсӗм лапамӗ самай пулӑшать. Кунта робототехникӑна хӑнӑхаҫҫӗ, виҫ енлӗ мелкесем хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ халӗ культура предметне тытса пыратӑп, вара мана та ку кабинет уроксем ирттерме нумай пулӑшать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ачасене сӑр чиккисем тата чӑваш халӑх паттӑрлӑхӗ пирки нумай каласа патӑм. Кӗнеке выставкисем, презентацисем хатӗрлерӗмӗр. Вара пурне те ҫак кабинета пухса ҫак материалсемпе паллаштартӑм. Цифра технологийӗсене мала кӑларакан пӳлӗмсӗр пуҫне малашне ачасене спортзал та илӗртӗ. Ӑна тӗпрен юсама хыснара 3 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрти вӗрентӗве аталантарасси ятпа иртнӗ семинар-канашлура пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Алла Леонидовна кӑҫал республика хыснинче ҫӗнӗ йӗрке кӗртни, вӑл вара шкулсемпе ача сачӗсене юсассипе ҫыхӑнни пирки каларӗ. Юсав чухне ӑна е кӑна ҫеҫ тумаҫҫӗ, вӗрентӳ ҫуртне комплекслӑ ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта территорире асфальт сарасси те, карта тытасси те, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те, ача-пӑча лапамӗсем те тата ытти те кӗреҫҫӗ. Республикӑри пӗлӳ паракан ҫуртсене ҫӗнетме кӑҫал 2 миллиард тенкӗ майлӑ уйӑрнӑ. Алла Леонидовна ҫитес пилӗк ҫулта Улатӑрта пур шкулпа ача сачӗ те ҫӗнелмеллине палӑртса хӑварчӗ. Юсав иртнӗ хыҫҫӑн пуҫламӑш класра вӗренекенсем ҫӗнӗ сӗтел-пуканлӑ та пулӗҫ. Улатӑрти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вырӑнти депутатсемпе иртнӗ канашлура та тӗп юсав ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ. Сӑмах май, ку ҫурта 2019 ҫулта юсама пуҫланӑ. Тултан та, шалтан та тӗпрен ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ ытла тухса кайнӑ. Юсанӑ шкулта паян 800 ытла ача вӗренет. Ҫӗнетнӗ е ҫӗнӗ объектсем Улатӑрта тата та пулӗҫ-ха. Кунта сывлӑх сыхлавӗн ҫӗнӗ центрне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.